Mira cómo duerme Otto. ¿Está durmiendo? Sí. Siempre se queda así dormido. Ese es su ronquido. Sí. ¿Y si te sentás? Así más como para ir. ¿Y cómo se durmió en un segundo? Así es, le es cómodo. Así no, pero así respira nomás. No es que duerma. ¿O está dormitando? No sé. Le es muy cómodo y se queda dormido. Cuando duerme ronca más fuerte. Ahora está durmiendo. ¿Está durmiendo? No sé. Mira cómo está. Se abre su ojo. Mira, 8. Ay, Mira, 8. Ahí se despertó. despertaste. Ahora se durmió. No le despiertes. Es tan lindo cuando dormimos. Ahora es feo por tu culpa.